Aduh, lah jam cak ini. Telat nah aku pasti. Ai. Wih, kamu nih. Apa masih di sini? Bentar lagi gerbang sekolah kan nak ditutup. Sudahlah, Wani. Sudah pasti telat jugo kito nih. Lemak kito bolos bae sekalian. Ya jugo, eh. Eh, tapi. Ah, sudahlah, Rani. Bae, kito nge-mall bae, Bu. Aduh, kalau anak sekolah aku. Ai, sudahlah. Ayolah, Seng. Lain kali bae sekolah. Nge-mall dulu bae kito. Ayo nge-mall. Pe, pe, pe. Oh, ayo, ayo. Tapi seru sih, iya. Bentar ya, aku pergi dulu ya. Nak ke mano? Bentar bae. Mano dio? Entah.